ХӀай бусулба нах, вайна тахана пӀераскан дийнахь цхьа кхайкхам бу со бусулбанаш вайна, нохчашка, цхьа къаьстина бусулба нахе, арахь мухӀажиринаш, хӀижрат дина болуш болу, Европа чохь хуьлийла, дуьнен чохь дӀасабаьржина болуш болчаьрга цхьа дехар дара сан, хӀинца лаьтташ долуш долу Азербайджанехь лаьтташ болуш болу тӀамах лаьцна а, иштта вай кегийчу нахах лаьцна а, хӀунда аьлча шу къонахчул а, и къонахчул шайн лар яхьара аша дукха дахарш. ХӀинца и Сирехь тӀом баьллачу хенахь иза меттехь шуьга дӀакхайкхина дара. Махо шайн халкъ ма дойла шуна. Оцу аято Дала Къуръан чохь бохуш долуш долу: «Ва ла тулкъу анфусакум ила тахӀлука». Шайн синош халкъ ма дойла аша бохуш долу шуна аятана кӀел догӀуш ду шуна вай хӀинца дийцина долуш долу Къуръанан Ӏамал яра цунна. Тахана гӀазот делахь а, тӀом белахь а, иза шина декъе декъалуш ду шуна иза, шина декъе, оборонительный ду, наступательный ду. Оборонительный долчу хенахь шу шаьш Ӏаш долчу махкахь, шаьш Ӏаш долчу махкахь цхьа мостагӀа тӀе веана велахь, оцу бухахь Ӏаш болчарна цхьана агӀор, муьлхха агӀор накъосталла дан дезаш, цунна гӀонча хилла, шаьш Ӏаш долуш долу пачхьалкхехь и защищать, и ларъян езаш, цу тӀехь шайн накъосталла дарра, иза цу тӀехь Ӏелимчу нехан барт хилла ду. Амма разногласеш йолуш лаьтташ ду цигахь. ШолгӀаниг хӀун ду аьлча, хьо наступательный, хьо Ӏаш волу пачхьалкх цхьана пачхьалкхана тӀелетта елахь, хьуна тӀехь дац хьуна дукха вахар. Нохчий, ва нохчий, шу дукха даха, шуна тӀехь дац шуна цхьана метте тӀаме дахар. Шуна тӀехь декхар дац шуна шу дукха дахарш. Наступательный цхьана метте. Ма гайта шаьш, роликаш чохь ма гайта. Ма де шайн мостагӀаш ма де. Шайна зуламаш ма де. Шайн синош хӀаллак ма де. Аша тахана дан дезаш дерг Ӏилма ду шуна Ӏамо дезаш. Шайн доьзална шаьш Ӏилма Ӏамош. Шаьш долчу меттехь шайн ницкъ гулбахьара аша, шу дукха дахарш. Ма хӀаллакдайтахьара аша. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен хьадисехь билгалдоккху: «لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين». Шена цхьана Ӏуьрга пӀелг къаьстина ша шозза къовзавайтар вац боху. Ма къийсадайта шаьш шу дукха дахарш. Сири чу къийса масийтта эзар хӀаллакьхилла вай. Бу бохуш болуш болу мохк берш, дуьне делла долуш болу къонахий, лур болуш болу къонахий хӀаллакбайта вай. Шу дукха дахарш, ма хӀаллакдайта шаьш кхечаьрга, цхьаьнга ма дайта шаьш использовать. Шаьш Европа чохь цхьана нахе использовать ма дайта. Хьекъал цӀийне лелийша шу дукха дахарш. Хьекъал цӀийне болх байша. Хилийша хьекъал долуш, кхечара санна Ӏилма Ӏамадеш хилийша, шайн пайдана хилийша шайн къоман. Ма дайтийша шаьш использовать шу дукха дахарш. Дела реза хилийша шуна, хӀара къаьстина кхайкхам ма оцу Турцехь а, Азербайджанехь а, оцу Кавказехь а, аренца йолуш йолу молодёжь бохуш ду шуна, оцу цӀерачара ма шайчарна шаьш жоп лур ду бохуш, шу гӀуллакх дац боху юкъаетта. Делахь, дехар деш боху вай, оцу вай Европе ара дӀаяьржина йолуш йолу молодёжь, собаре хилахьара шу, шайн баккхийчаьрга, шайн да-наниг, шайн дайшка а, ден дайшка а, баккхийчаьрга ладугӀуш хилахьара шу. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен хьадисехь билгалдоккху: «البركة مع أكابركم», беркат баккхийчаьрца ду боху. Дела реза хилийша шуна, Дала сий дойла шу, Дала Ӏалаш дойла вай массо а зен-зуламах.